Siinä on matu. Äke, kuston! Ai tähtrin kest. Mul siis surma saada ju kõik. Kohad ei ole mürgised, lihtsalt kägistavad. Mul siis oli väga hästi. Elurajoonis on kaduma läinud ohtlik madu ja kliiniku omanik on väidetavalt siin lasteaias. Oppa, näed, kus mul on täna lööki. Draamasari Papsid. Eksklusiivselt Elisa Huubis.